Hello, good morning, family members. Apna sob ke Morning Brief News in Nagamese se aro welcome kuri ase. Aji morning bi moi hodai nishina jaldi hi news bole janai di ase. Itia aji morning la pura khobor tu janai di ase. First te ase India's first seaplane. India te etu first ase. Pani te para bera laga flight khan nishina, aeroplane khan nishina, etu nishina pani te bera laga ekta 31st of October 2020 te para shuru kuribole ase kola tu dikhibo parise. Aro etu hoile Sardar Vallabhbhai Patel, etu moikhan Iron Man of India bi koi, tai laga anniversary te khulibole ase. Aro tai laga statue, Statue of Unity koina thaki ase. Etu te jabole laga te khulibole ase kola tu India te first time etu seaplane khuli ase kola tu. Aro etu seaplane tu ki ase koile, duita type ase koi ase. Ekta tu hoile flying boats ase, etu uria para uria laga boats koile bi. Aro ekta tu hoile float planes koi ase, ekta pani laga opor te para bera laga. Etu duita type ase kola tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aro etu tu hoile ekta airlines tu SpiceJet para operate kuribole ase kola tu apni khan ke etu bi general knowledge karne janai di ase. Aro etia next ase, Sanjay Dutt tu apni khan sob manu para jani ase. Moi last week te koise ki tai para etu cancer tu tai para fight kuribole paribo koina, tai jaldi khobor bhal dibole ase ena koa tu hosa para tai Wednesday din te jakali. Aro jakali tu khobor bhal ekta ki tai laga etu bacha laga birthday thakise koise, janam kura din. To etu din te tai para koi ase ki bishi tai la fans khan logote alag tai laga doctors khan tai ke kun para treatment dise, etu khan sob manu ke thanks di kena koise. Aro tai para etu bi koi ase ki tai laga bacha laga birthday te sobse dangor gift tai khan karne moi etu announcement kuri ase. Tai etu cancer te para bhal hoise koina bishi khobor bhal tai para announcement kuri dia tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aro etia next ase Afghanistan te at least 25 Afghan security personnel khan tu hoile muria la tu dikhibo parise. Aro etu attack kura la tu Taliban khan para kurise kola tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aro the next ase Indian aro US tu hoile 2+2 ministerial dialogue etu third edition ase. Etu tin bar laga kotha kuribole ase kola tu dikhibo parise. Etu 2+2 mane Indian phale para bi duijon aro US phale para bi duijon koina. Etu 26 to 27 October te etu kotha kuribole ase kola tu dikhibo parise. Aro foreign te para duijon manu ahi ase. Etu kun duijon ase foreign para aha khan tu moi apni khan ke koi di ase. Ekta tu ase US Secretary of State Michael Pompeo aro Defense Secretary Mark T Esper. Etu duita US para ahi ase. Aro taijon tu hoile 26 to 27 October etu duita te India te ahi ase taijon. Aro India phale para tu hoile External Affairs Minister S Jaishankar and Defense Minister Rajnath Singh. Etu duijon India phale para aro foreign phale para duijon koina kotha kuribole ase. Aro takhan yate kotha kura te ekta defense laga strengthen kuribole aro Indo-Pacific region laga opor te eke logot milai kena protect kuribole nimite kotha kuribole ase koa tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aro etia next ase Japan laga city ekta Nara koina thaki ase koi. Aro etu Nara laga city te tu hoile deer khan, horen koi Nagamese para, moi laga knowledge tak tu. To etu tu hoile moikhan Nagaland te bosti te guta khan thama tham berai nishina. Etu nishina bosti te thama tham berai ase koi. Etu la city te berai koi. To takhan para plastic khai kena last year 1300 deer muria piche te takhan ekta warning dise. Aro etu kina kuribo koina thaka time te ekta company para etu invent kurise ki plastic bags moikhan ki etu use kure etu sob tu hoile etu deer para, horen para khabole pare laga dukan te kiman apni jai kena kotha kotha saman kinibo, etu bandi kena dia la, etu hali kena dia la tu etu deer para bi, horen para bi khabole pare laga banaise kola tu etu dunia te first time ekta enika laga bi banai la tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi knowledge karne janai di ase. Aro etia next ase US laga President Donald Trump para tu hoile last time 2016 para bi etu bar bishi bhal para jiti bole ase kola tu dikhibo pare, apni khan ke janai di ase. Well, etu kiman ta hosa ase etu moikhan kobole napare, hoile bi tai para eneka tai la rally ekta te koa la tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aro etia next ase Afghanistan te, Afghanistan manu khan tu hoile Pakistan te jabole karne Pakistan laga visa lobole takhan chuja baju kura apni khan yate picture te dikhi ase, iman manu jama kurina takhan chuja baju kurise. Kile mane takhan tu hoile jai kena job kuribole jaga nai, tate takhan khabole napare, bishi dukh pa karne. Hoile bi yate bishi takhan taratari kurina chuja baju kurina thaka baju kura time te at least manu 15 manu nishina morise koi ase, aro bishi manu injured hoise koi ase, aro 15 majo te 11 tu hoile maiki manu ase kola tu bishi ekta mon dukh wala tu dikhibo pari ase. Yate report hisab te koa ase ki Afghan khan tu hoile, etu Afghanistan khan tu hoile Pakistan te every year bishi manu etu medical treatment, education aro jobs khan karne ahi thake koi. Aro etu Pakistan pra at least 3 million Afghan khan tu hoile, Afghan laga refugee khan tu tahan pra ekta host kuri kena ase koa la tu, tahan pra ekta pali ase koa la tu, tate ahi kena job kuribole dia, thakibole dia ase koa tu dikhibo para apni khan ke janai di ase. Aro etu next ase, Wednesday din te kotha kuri hisab te Assam aro Mizoram taijon pra bi ekjon ekjon kotha mili kena tahan ekta agree kura la tu dikhibo pari ase. Mizoram khan pra bi etu border area te tahan pra army khan rakhia la tu withdraw kuribole koise koa ase. Aro etu Assam khan pra bi gari khan ban kurina rakhia tu etu khan khuli dibo koina ekjon ekjon kotha milai baji kurise koa la tu dikhibo para apni khan ke etu bi janai di ase. To aji morning laga update iman tak thakishe. I hope etu la video tu bishi important, informative aro knowledgeable thakishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba doubts na hoile ba apni khan kiba moi ke suggestion dibole mon thakile comment section te likhibole request kuri ase. Video khushi paise like kuri dibi, share kuri dibi, khushi pa nai koile dislike kuri dibi, aro apni etu la opor te bi likhi dibi. Jodi kunba manu notun ase koile moi hodai everyday duita duita video thale aro bishi important thaka time te tu hoile moi tinta bi thale, etu karne apni khan subscribe kurina moi la family te join kuri libi koa tu apni khan ke etu bi request kurina janai di ase. Apni khan aji din te nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi, take care kuribi koa tu moi la best wishes apni khan ke rakhi di ase.